Bisi 4 ni swkang imang soi wngliya ISRO ni. Paithago ISRO eba Bharat ni imang soi wngkha 23rd August o. Swrangsal 23rd August ni sanja jorani damdok tamwi soti 4 o tala yakung rikha ISRO ni Chandrayaan 3. A Chandrayaan 3 talni South Pole o yakung beremani ulono kwtal laibuma swnamkha Bharat ha kotor. Talni South Pole o tabukno puila Bharat ha kotorni spaceship thangwi sogwikha tei thangwino samung chengwi rikha Chandrayaan 3. Talni teibo kwtal kwtal mangpili tisai horkha Chandrayaan 3. A Chandrayaan 3 ni paithago tongmani power descent aro rogo lander talni bo thaio ongkhorkhe soi wngnai. Aborok gosimung nao power descent. Chandrayaan 3 ni je mangpili hormani aborok jotono power descent no horkha. A mangpili no nugwi mankha talo Chandrayaan 3 ni landing site. Mangpili o lander ni yakung ni kaisa sampili bo nukjakha. Swrangsalni sanja jora talni South Pole o kaham kheno yakung rwkha Chandrayaan 3 ni lander Vikram. Aboni ulo damsa lai thangwi lander bisingni ram o ongkhorwi phaikha rover Pragyan. Talo sal 14 tongnai lander Vikram tei rover Pragyan tei talni bagwi khe jora salsa. Bureau Report, Kokkhorang.